Para hadirin yang dirahmati oleh Allah, beutateupeue lé geutanyoe nyang bahwa uroe nyoe adalah uroe mendapat kemenangan setelah perjuangan geutanyoe selama 30 uroe dan 30 malam. Uroe nyoe adalah mendapat kemenangan bagi soe? Bagi ureuëng nyang berjuang. Adapun nyang hana berjuang selama 30 uroe dan 30 malam, bék tapeu-ureuëng-ureuëng droe, "Yes, ilôn mendapat kemenangan cit beungoh nyoe." Adapun traweh hanya lhée malam, nyan pih dikhan-khan, ka itanyoe lôn meuneumpok cit kemenangan. Kemudian puasa, musafir kon, sakét pih han, nyan pih hanya 15 uroe. Watée tapeusapat kadang-kadang cit 7 uroe, pakon tikhan-khan uroe, alasan hék that keureuja. Lam kitab hék that keureuja hana istilah jeuet buka puasa. Nyang jeuet buka puasa karena sakét, karena musafir. Nyang musafir pih sigohlom fajar, setelah fajar han jeuet, dan seterusnya. Tapi sayang, sungguh sayang. Bulan nyang peunoh keubeurkahan ka ditinggai geutanyoe, seakan-akan ikheun bak geutanyoe, Teungku meutuwah, mi nyang berbahagia, kamoe ka meutinggai droeneuh muwoe bak Allah. Meunyoe na tameurumpok bak 2027 ka keuh na, meunyoe hana ka keuh wassalam. Droe-droeneuh akan ceulaka dan binasa seulama 30 uroe dan 30 malam, hana neupeurgunakan waktu seumaksimalnya, di mana perbuatan-perbuatan geutanyoe Allah Taala neulipat ganda. Apakah salat geutanyoe, puasa geutanyoe, infak geutanyoe, tahajud malam dan membaca Al-Quran, Allah Taala neulipat ganda. Maka bagi ureuëng nyang lalai, ureuëng nyang berfoya-foya bak buleuen suci Ramadan, uroe nyoe tidak mendapat kemenangan. Walau geutanyoe sama-sama taseumayang uroe raya. Meunyoe beureukan kadang hana tajak taraweh, hana seumayang limong boh watée, tapi uroe nyoe geutanyoe mandum teuka u masjid. Seakan-akan tanyoe teuneuk cok keumeunangan cit nyang telah berjuang selama 1 bulan. Maka karenanya, para hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sungguh bahagianya bagi orang-orang 1 bulan penuh geutanyoe ka tapergunakan waktu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Di mana ibadah-ibadah geutanyoe dalam 1 bulan penuh, Allah Taala neupeugah, "Fattaqu syahra Ramadan." Bertakwalah kamu di dalam bulan suci Ramadan. Pakon? "Fa inna khairan tudha'afu fih." Bahwa sesungguhnya kebaikan-kebaikan yang ada di dalam bulan suci Ramadan nyan adalah neulipat ganda. Putra lipat ganda pahala yang geutanyoe lakukan. Kebiasaan ureuëng han teupaut até meunyoe berbicara pahala. Dak meudeh teungku bék pahala. Meunyoe tatem puasa dan tatem taraweh, peue cit beuna moto Avanza saboh geutiek lam leumueng tu. Nyan beureutoh jai ureuëng jak, meumasjid suwah tapeuluah. Pakon? Karena Avanza, karena Innova, tapi meunyoe pahala, alah, ai tajak. Alah, sakét pruet teuh. Alah, hék teuh. Le that makanan, ada saja lé geutanyoe. Pakon? Dikarenakan tidak memahami apa itu bulan suci Ramadan. Maka karenanya, sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, berbicara pahala dan dosa, berbicara kepada Avanza dan Kijang Innova, nyan meupat teumpat meujan masa memang peureulée keu harta. Sigoe-goe meupat teumpat meujan masa peureulée geutanyoe keupada pahala. Jadi, pahala dan dosa nyoe na teumpat droe dan na watée droe. Contoh, nyoe mi teungoh neuduek-duek lagée nyoe, bila lôn tawarkan sibak bak pisang dan méuh simanyam, kira-kira toh neupiléh? Méuh, pulom hareuga méuh jinoe meulambong. Neutueng bak pisang, han, malah neukheun, "Peue sakét droe teungku bak pisang nak tawar kamoe dalam masjid?" Méuh lah, tapi na teumpat eunteuk kon méuh nyang neulakée, peue cit bak pisang. Toh contoh, Bak teungoh laôt, karab buhuk, peubeukalan hana lé, breuh han sapeue tan. Bot ka boco, tinggai-tinggai tanyoe taneuk woe bak Allah teuk. Nyan bak watée nyan bila lôn tuan tawarkan méuh simanyam deungon bak pisang sibak, kira-kira teuh tacok bak pisang. Keupeue bak pisang? Untuk keuseulamatan geutanyoe. Begitu pula pahala dan harta. Meunyoe harta jinoe peureulée, tapi pahala teungoh-teungoh laôt. Artinya, menjelang sakratul maut. Bila geutanyoe tawoe di alam barzakh, uroe akhirat teungoh di mauqif di padang mahsyar, nyan adalah peureulée that-that, yaitu pahala. Maka karenanya, para hadirin yang dimuliakan oleh Allah, berbicara tentang pahala sebenarnya sangatlah mudah. Antara lain, geutanyoe nyoe meunyoe taneuk mita pahala, terkadang hana peureulée reuôh-reuôh, sampai teubiet reuôh-reuôh dari geutanyoe, pok seumpom, hana payah. Pakon tapeugah meunan? Na peukara dianggap keupada ibadah dan berpahala, salah satunya adalah kalon di ateueh wajah ureuëng syik. Kalon di ateueh wajah ureuëng syik berpahala. Nampak pahala. Tapi padum na le ureuëng syik-ureuëng syik nyang geumo geuklik geurok ie mata seulama 1 bulan meusigoe hana iwoe. Tinggai pat? Lhokseumawe. Pat tinggai? Di Aceh Timu. Geutanyoe pat? Inoe di Blang Geulumpang. Hana iwoe meusigoe pih untuk bukber. Nan teupeue droe mayeuek-mayeuek bukber nyan. Buka puasa bersama. Tapi watée taeu bak status ngon peurumoh, ngon aneuk, ngon kawan-kawan sanak saudara handai taulan, kali taeu bak status, "Hai guys, kami buka puasa bersama dengan kawan," geu lé mak, geu lé yah, ya Allah. Ka berhasil, ka sukses, péng ka le, Honda na, moto pih na, rumoh pih na. Meusigoe tai buka puasa ngon lôn, hana miba neuk kurma meudua lhée neuk. Hana ianggap ureuëng syik keu lôn, gadoh hai guys, hai guys inan. Dia karab meuninggai deungon ie mata tabuka puasa. Nyoe kheueh nyang sangat tasayangkan keupada aneuk-aneuk, keu ureuëng syik hana padum na dipeuduli. Bék lé tapeugah tapuwoe barangkapeue, tingkat tawoe droe mantong takalon wajah ureuëng syik, nyan bisa meuleubur desya geutanyoe para hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Tapi terkadang kon cuma iwoe dan ipuwoe oleh-oleh. Hana meuiwoe pih. Kalaupun iwoe beungéh-beungéh geutanyoe, teumeurka dan durhaka geutanyoe deungon dua ureuëng syik. Sibeurangkasoe nyang desya deungon dua ureuëng syik bék diharap keupada keubahagiaan dunia dan akhirat. Na desya nyang paleng rayeuk dan hana peusingoh lé Allah Taala adalah ureuëng nyang desya dan teumeurka deungon dua ureuëng syik. Durhaka atau teumeurka kepada dua ureuëng syik hana mesti tatampa, tatrom, tasoh dan sebagainya. Tetapi sikap perilaku geutanyoe, tutur bahasa geutanyoe, jeuet keu malée ureuëng syik, jeuet keu weueh ureuëng syik, nyoe bék taharap geutanyoe akan bahagia adanya di kemudian hari. Bahkan i donya ka tacok kes susah geutanyoe. Karena neupeugah han neupeusingoh lé Allah Taala desya deungon dua ureuëng syik. Tapi padum na le jinoe aneuk-aneuk nyang melakukan kesalahan, kejanggalan dan desya deungon dua ureuëng syik. Kadang hana seumayang, kadang hana puasa, hana taraweh, sabe-sabe geuyue. Keuneuk preh lé. Ateueh kujak. Itamong wa baraka 10 uroe taraweh meujan-jan si rara witir geudeh. Pakon sibuk deungon game. Itu mimbak keudroe du, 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 malée ploh malam itimbak. Dibandingnya pih han maté-maté. Ka habéh Ramadan, ateueh itu mimbak lom. Nyoe nyang cukup sayang. Beungoh-beungoh uroe raya lagée nyoe ka ijak bak gurée, ka isalam geutanyoe, iuem, iklik, irok ie mata, kon. Pulang dia dah peugah haba. Na kajak seumayang uroe raya bunoe masjid. Hai mingieng pih, meunyoe sibok itu mimba nyan, hai ngieng teuh tanyoe. Ulôn teungoh fokus beumaté, nyang ék level. Na kajak masjid bunoe, ha? Na kajak masjid bunoe. Soe ceuramah, soe dong imum, na ramé bunoe ureuëng. Keubeutulan meuteumé geutanyoe hanjeuet tajak. Nyang teungoh itu mimba hai tem ngieng teuh tanyoe. Nyoe keunoe ngieng, nyan ban-ban model kah. Teumeureuka. Soe salah teungku? Gohlom teuntée salah aneuëk geutanyoe. Pakon jih sampai lagée nyan, sementara aneuëk geutanyoe na mak dan na ayah. Maka sangat bahaya. Maka para hadirin sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, bék teumeureuka tanyoe deungon dua ureuëng syik, leubeh-leubeh kadang geutanyoe tameudendam. Beungéh silahkan, dendam jangan. Marah boleh, tapi pakat ureuëng-ureuëng laén beusama-sama beungéh meudendam sampai bak beungoh uroe raya nyoe mantong tabeungéh-beungéh, nyan cukôp phak udeb dah. Nyoe karab jeuet-jeuet gampông mandum, kadang persoalan sepele. Beungoh uroe raya nyoe hana peugah-peugah haba lé. Watée meureumpok, sidroe ngieng keudeh lam lampôh, sidroe ngieng keudeh lam krueng. Seumayang, padum thon ka umu? 50, 60. Meunyoe umu geutanyoe 50 watée, akhlak hana gét, ibadah hana jroh, nyan bék harab lé untuk na perubahan menjadi orang yang baik. Nyang keujeuet, meunyoe meubeungéh-beungéh nyan, meudendam-dendam nyan, hana peue tapeubiyeu. Dan geutanyoe tersiksa, terombang-ambing, disiksa oleh perasaan diri sendiri bagi ureuëng nyang meubeungéh-beungéh. Peue lom meunoe nyang sidroe beungéh, sidroe teuk biasa hana beungéh. Oh, na persoalan baroesa diluruskan. Geutanyoe kon peugah bak peurumoh, peuingat bak aneuëk, bék kajak lé nyan bak rumoh bapak nyan, bak teungku nyan. Sakét that até, oh, tacék-cék salah geuh nyan. Peuingat aneuëk, peuingat peurumoh lom. Nyan ban model, nyoe keuh peureulée nyang tatuntut ileumé agama Allah untuk tateupeue, oh, nyan keliru dan salah. Kemudian, para hadirin yang dirahmati oleh Allah, uroe nyoe adalah uroe kemenangan. Nyoe mandum dalam keadaan senang dan bahagia. Tapi na ureuëng nyang cukup susah. Soe nyang susah? Yaitu aneuëk yatim. Geutanyoe neusinggah harta oleh Allah Subhanahu wa Taala seala kadar sebagai penghormatan Nabi Allah Taala. Artinya, geutanyoe kaya nyan geuyue ngieng kalon kepada fakir miskin, anak yatim, orang-orang yang hidup di bawah garis kemiskinan. Kon peureulée dipuji dan disanjung, kok kaya droeneuh, kok mewah nyan moto, rumoh tingkat lapan. Nyan singoh geuincok ngon azeub di uroe akhirat bila geutanyoe hana tapeureumeun keu aneuk yatim. Aneuk yatim beungoh nyoe kadang meubajée barô tan, peci hana, pakaian tan. Hanya icum bée asab kuah sie nyang geutanyoe tagun. Di aneuk geutanyoe mintô-intô bak ayah, igrôp keunoe, icén keudeh. Ka hék igrôp ilakée péng, bloe ie. Na aneuk yatim teutahu ganteu kadang-kadang ka meusadeue droe bak bintéh rumoh dari baroe sampai beungoh nyoe. Ureuëng ramé nyang kaya sampéng rumoh, tapi hana peuduli. Ipeugah bak mak, mak keudroe han leupah. Na syara, syara hana peuduli. Geutanyoe sebagai tetangga, nyan pih hana tapeureumeun. Nyoe membahayakan geutanyoe teungoh uroe akhirat. Maka bak saboh uroe Rasulullah watée neuteubiet dari dalam masjid setelah salat Id, na neukalon sidroe aneuk miet susah menderita, bajée nyang compang-camping, bée hana meuoh taoh, iek dong karu, ilôb lé, tamong lé, sampôh lé. Lantas Rasulullah bertanya kepada anak tersebut, "Hai aneuk miet, pakon gata hana tameusuka raya, hana tagrôp-grôp, hana pajoh bakso, hana jieb ie mamèh? Ilôn hana péng." "Pakon hana péng?" "Lôn aneuk yatim, hana ayah lé." Rasulullah sagai hanjeuet geudeungoe dan hanjeuet geukalon ureuëng-ureuëng nyang susah. Hana geujak mutang. Ateueh nama keubutuhan dan keupeurluan orang lain, leubeh-leubeh lom aneuk yatim, nyan bagah-bagah neucok. Meunyoe meunan, woe sajan lôn. Geubloe bajée barô, geubi jajan sehingga seunang dan bahagia. Maka Rasulullah bak saboh uroe neukheun, "Ana wa kafilul yatim fil jannah hakadha." Nyan lagée nyoe geupeugah jaroe. "Lôn beserta ureuëng-ureuëng nyang tanggong aneuk yatim, Nyan dalam syurga begitu akrabnya dengan lôn tuan. Maka, meuseuna geupeugah santunan aneuk yatim, apakah geupeugah lé panitia, lé tokoh-tokoh agama, droeneuh meuseuna péng neujok, na seala kadar kemudahan neujok, hana neujok bék neupeukaru, bék neupeurhop, neudukung mantong, nyan ka berpahala dah. Peue lom na tasisih meu-50 ribée, 100 ribée, 1 juta, alhamdulillah. Sebab geusudi harta kekayaan nyang neusinggah lé Allah Taala nyan. Geutanyong habéh-habéhan deungon uroe akhirat teuntang harta. Memang peuet peukara nyang neubi lé Allah Taala hanya geutanyong ho tapeurgunakan. Umu ho tapeurgunakan. Keuseuhatan ho tahabiskan, ilmu pun na taajarkan. Tapi teuntang harta, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Cukup pahit. Trép brat, bak geutanyong keu likot, dari mana kau dapat harta itu dan kau kemanakan? Beutôi tacok, salah tapeurgunakan, habéh teuh. Maka sebaliknya, habéh cit. Nyang beutôi kiban, beutôi bak tacok, beutôi tapeurgunakan. Bék takira lé geutanyoe nyang kaya-kaya nyoe, ye, silôn ureuëng kaya. Trép susah deungon uroe akhirat. Abdurrahman bin Auf, di antara sahabat-sahabat nyang tamong syurga, paléng teulat tamong dalam syurga sahabat nyang paléng kaya. Pakon? Dipersoalkan satu persatu, satu persatu. Persis sa lagée geutanyoe tatamong bak supermarket. Peue nyang na tapasoe dalam keranjang, peue nyang na tapasoe dalam keranjang. Watée trok bak kasir, hanjeuet teubiet begitu saja. Tanyong lé, padum habéh putra neucok peue-peue si takeutik inoe. 3 juta, 8 juta. Na meukumat inan meu-7 minét. Adapun geutanyoe nyang gasien-gasien, tatamong bak minimarket, tajangak-jangak, tangieng-ngieng, tarangak-rangak inan. Hana cok sapeue, kadang tajak ngon aneuk mak hana neubloe sapeue lagoe. Hana péng. Takalon-kalon mantong, walau dengan hati yang sedih. Watée trok bak kasir, peue meukumat inan meu-7 minét, meu-1 minét hana. Pakon? Karena tanyoe tidak punya apa-apa. Maka sigoe-goe tanyoe teuga taibadah tapi gasien teuh, tetap bertakwa kepada Allah. Nyan sebenarnya pada hakikatnya can geutanyoe teungoh uroe akhirat ngon ureuëng laén. Maka karenanya para hadirin sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Rasulullah neupeugah, "Ana wa kafilul yatim fil jannah hakadha." Ureuëng nyang tanggong aneuk yatim bersama lôn dalam syurga begitu akrab. Maka geutanyoe padum na le tapeurhatikan aneuk yatim. Na harta keukayaan neubi lé Allah Taala, tajok. Oh, geutanyoe hana sapeue na, ingin taneuk bantu, tapi hana ngon tabantu, seb-seb keudroe teuh. Na jalan laén untuk meurumpok pahala. Tagusu bak ulée aneuk yatim. Nyan duroh desya geutanyoe sebanyak rambut yang ada di kepala aneuk yatim. Tapi aneuk yatim peureuti-peureuti tika SD, bék nyang geutuwo SMA ayat 1. Desya nyan, bék teuk salah surah, ladôm watée deungoe ceuramah, sikhan gét deungoe, sikhan teungoh. Peugah ateueh, "Teungku, yue geutuwo kah hai nong." Oh, kon lagée nyan teungoh ni droeneuh. Deungon rasa kasih sayang nyan dum tingkat. Peue lom na seala kadar tajok keu aneuk yatim. Sabab uroe nyoe tapeuseunang ureuëng laén, singoh lusa akan seunang geutanyoe. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Uroe nyoe geutanyoe adalah uroe mendapat kemenangan, kesalahan dan dosa telah dihapus. Bagi soe? Ureuëng nyang berjuang. Sampai-sampai iblis uroe nyoe, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, "Innal iblisa alaihi la'natullah, fayasihu kullu 'aid." Bahwa sesungguhnya iblis alaihi laknat, nyoe uroe nyoe iklik menjerit, "Oh, oh!" Numpah raya iklik, peujeuet iklik. Fayaqulu, maka fayajtami'u ahluhu indahu. Meusapat ubena prajurit-prajurit iblis. Fayaquluna, ikheun, "Ya sayyidana, wahai bos, wahai iblis, man aghdabaka, inna nukassiruhu." Pakon droeneuh klik, soe nyang peubeungéh droeneuh, inna nukassiruhu, lôn peuanco jih, lôn peuabéh, ci peugah. Peue seuôt lé bos iblis? Yaqulu, "La syai'a." Hana nyang peubeungéh lôn. Hana nyang peusakét até lôn dan peuanco lôn. Walakinnallah ghufira li hadhihi ummah Muhammad. Hai, nyang jeuet keu digé lôn, nyang cukup sakét até lôn, lôn klik utheb raya, beutateupeue lé gata-gata mandum, hai prajurit Iblih, aneuk buah lôn, nyoe uroe nyoe kan, umat Muhammad geupeumeu'ah mandum. Mau teudeukheun peumeu'ah mandum bék yes droeneuh. Hai kiban bék yes, na tapuasa, oh, jeuet nyang na puasa, na tataraweh, jeuet. Meunyoe model watée taraweh, empat masjid, empat kidée, bak kidée na teujeuet duek, nyan dum itheun até. Alasan putra, icah keu tokoh agama, panitia masjid, nyan mantong goblok cara berpikir. Tokoh agama bak droe jih, panitia masjid bak droe. Geutanyoe gura, watée icah keu ureuëng, beungéh keu masjid. Na mantong model di keumasjidan nyoe, ka jeuet piôh tu. Theb gura hi lagée icah, hana jak masjid, peureuséh lagée ureuëng icah keu tikoh, geuter rumoh-rumoh, peue ter rumoh, beungéh keu tikoh. Jadi, hanya tutong tikoh, mah na tingak na tutong rumoh, mari-mari péng-péng segala macam. Oh nyoe, baru oh nyoe nyan. Bék lé meunan, 2026 ka nyoe. Geutanyoe hana tapilah-pilah. Nyang keujeuet tersiksa, terombang-ambing geutanyoe perasaan, disiksa oleh perasaan diri sendiri. Nyoe Ramadan ka abéh, meunyoe tateumeung 2027. Kadang ateueh hana muphom sakét, ka keunong seurangan jantong, sakét lam pruet teuh, ibu plueng rumoh sakét cung tia, wabah Allah ka abéh. Sementara dosa nyang geutanyoe sandang, kesalahan, kejanggalan nyang geutanyoe lakukan gohlom geutanyoe hapus, dosa dengan tetangga, teumeureuka dengan dua ureuëng syik dan gurunya, gohlom geutanyoe hapuskan, tapi nyawöng geutanyoe ka meulayang. Coba bayangkan. Maka karenanya, nyoe uroe nyoe geutanyoe adalah uroe mendapat kemenangan bagi ureuëng-ureuëng setelah berjuang. Ikhlas tanyoe. Sigohlom itamong dalam buleuen suci Ramadan ka seunang, merasa bahagia. Cinta keu buleuen suci Ramadan. Cinta nyan na bukti. Lagée aneuk muda jinoe, "Bang, droeneuh na cinta keu lôn?" "Na." Teuh bukti, iba bak su, iba jak bloe bajée, bajée jukuk meuhai-meuhai, padum, lhée limong, lapan boh bloe. Na bukti, meunan cit geutanyoe, begitu itamong dalam buleuen suci Ramadan, putra bukti. Oh ma, ineuk tamong buleuen suci Ramadan, keuneuk jak taraweh nyoe. Bloe jakrong-jakrong barô, bloe bajée-bajée barô, peci barô, bék peci ka boh tutui. Bék geutanyoe ngon ija krong tapleueh-pleueh, peugöt broh rumoh pinggé ija krong nyan, jeumacah lam blang pinggé ija krong nyan, duek-duek bak pantai jaga pinggé ija krong nyan. Ija krong kira-kira ka lagée pèr jeuet kurong aneuk iték. Teuntanyong, "Ilôn kok cinta buleuen suci Ramadan?" Seumayang taraweh deungon ija krong nyang ka tajak u blang, tajak u glé. Nyoe bék disit tersinggung bagi ureuëng-ureuëng nyang hana raseuki, hana ngon teugantoe. Ya, bagi geutanyoe nyang na pakon hana cinta teuh. Pakon geutanyoe hana tameuseudeukah seala kadar aneuk kurma keupada teutangga handai taulan, malah keupada ureuëng-ureuëng syik geutanyoe nyang ka tuha. Pakon? Nyan menjadi persoalan dan geutanyoe menyesal meunyoe uroe nyoe hana tabantu, hana tatulông bagi ureuëng-ureuëng nyang membutuhkan. Leubeh-leubeh geutanyoe peugah bunoe, ureuëng syik kadang-kadang hana tapeduli. Meutangieng han, tapi yakinkanlah bahwa setelah mak ngon ayah geuwoe bak Allah, nyan geutanyoe teutahe-tahe. Seukira na mak lôn buka puasa bersama. Andaikan mantong na ureuëng syik lôn bloe bajée barô, lôn bi péng keuneuk peubahgia. Keuneuk ba keunoe keudeh nyak seunang geuh. Pajan? Ah, watée ka meuninggai. Watée udeb geuh lagée nyoe, seb brat hawa geuh geungkeut sie atau péng meudua lhée reutôh ribée. Tapeuteunang-teunang aneuk peurumoh kon han jeuet. Meunyoe aneuk peurumoh geutanyoe seunang, tapeubahgia, pakon dua ureuëng syik kadangkala terlupakan? Bukankah sukses dan berhasil geutanyoe adalah dari dua ureuëng syik? Bukankah susah payah dua ureuëng syik sehingga geutanyoe menjadi orang yang baik? Nyoe cukup dit geutanyoe perhatikan. Tiep dit teungku. Maka geutanyoe nyoe nyang teuduek-duek lagée nyoe. Meunyoe na salah, lakée meuáh ateueh. Meunyoe na keukayaan neusinggah lé Allah Taala, tapeureugang seala kadar, tasalam-salaman, oh, beureukan seulama 11 buleuen, salah, desya, keucewa gobnyan ateueh tajak u rumoh, ta-uem, tacôm, taklik apabila peureulée. Lakée amphon bak gobnyan, "Ma eu, ayah eu, neupeumeu'ah desya lôn, treb that dalam keukeuliruan, keusalahan, hana lôn peureumeun droe, lôn peubahgia aneuk ngon peurumoh takai. Lôn ka rayeuk, lôn ka wék bloe honda, moto, rumoh, ka na pangkat dan jabatan, tapi droe hana lôn peureumeun. Padahai nyang pat rumoh neuh, hana milék keu keucamatan pih. Ceulaka lôn uroe nyoe, ma eu, ayah." Woe, salam-salaman, lakée meu'ah. Man udeb geutanyoe hana bahagia. Para hadirin sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka kembali lom dalam hadis tersebut, ah watée Iblih nyoe iklik itanyong, "Tho peuklik droeneuh?" Nyang peuklik lôn adalah Allah geupeumeu'ah ubena umat Muhammad. Lalu bagaimana putra yang lôn lakukan, wahai sayyidana, wahai bos? Itu, hai, uroe nyoe tanamkan rasa syahwat yang membludak kepada umat Muhammad. Nyak phai. Nyoe beunteupeu. Ibi keinginan-keinginan yang salah. Syahwat nyan adalah keinginan. Ureuëng-ureuëng nyang meubeungéh, nyang meudendam uroe nyoe kon kiban cara ka seutèl, ka olah, ka upayakan beubèk jadèh, salam-salaman, imeugot-got. Ka tanom, ka pupuk laju bui beungéh lom, bui dendam lom. Bui pajoh makanan beuleu beugadôh ingat. Beutroe, beulupa hafalan. Bèk tinggai di ijak-jak bak gurèe. Ho cit peudeb honda, peudeb moto, ateueh beujak keudéh ulu teupeu Panton Leubô. Man teungku-teungku nyang ka ibeuet meulimong nam thon atau tanyoe ka jeuet ureuëng nyang beurguna, tapi na teungku dalam gampông nyang peurunoe tanyoe hana tajak. Nyan beunteupeu peurangkap syaitan. Kadang-kadang tajak keudéh blah déh keucamatan dan kabupaten, bak soe, bak ngon teungku sampéng rumoh, bak tabeuet aléh, bak tasa, sehingga mampu membaca Al-Quran, menjadi seorang imam, menjadi khatib, menjadi muadzin, bilal dan sebagainya. Ureuëng-ureuëng nyang baca doa berkat perjuangan gurèe-gurèe nyang na dalam gampông. Tapi geutanyoe ureuëng syiek hantom peureunah tapeuingat, "Aneuk meutuah, ho keuneuk jak?" "Keuneuk jak lôn seumamé siat." Bak gurèe ka lheueh kajak nyang peurunoe ka aléh ba tasa, peurunoe ayat seumayang sehingga tidong seumayang keuh ka lheueh kajak. Nyang meunan tapeuingat. Sabab meunyoe hana tapeureumeun ka meuthon-thon ka, nyoe geutanyoe ceulaka ngon gurèe. "Man istakhaffa bi ustadzihi ibtalahullah bisalasati asya." Siapa orang yang meremehkan jasa gurunya, nyoe na lhèe boh bala terbesar geubi kepada orang yang melupakan jasa gurunya. Taeu sagai bak media sosial, gurèe geutanyoe ka meutimpan bak rumoh sakét, hana jak. Tateupeue gurèe geutanyoe nyang peurunoe aléh ba tasa, walau kadang-kadang hana disanjung dan hana dipujoe. Lam tika éh ka lam kursi roda, hana tajingeuk. Nyan dum balah jasa geutanyoe. Nyan dum teupaut hati meunyoe beureukan geupeurunoe geutanyoe hana geuharab imbalan, nyang geuharab adalah keuridaan Allah Subhanahu wa Taala. Na membudidayakan kan daerah geutanyoe jinoe bak teumpat nyang meurunoe ileumèe agama barô jih. Na tajak meu'en, na tasaweue bak gobnyan sakét. Watèe tajak na tapeumiyueb sayeuep. Bèk mentang-mentang tanyoe ka jeuet ureuëng sukses, berhasil, ka mampu segala macam bacaan-bacaan yang dibutuhkan oleh masyarakat. Na teuingat deuh. Meunyoe hana teuingat, nyan geukira ureuëng-ureuëng nyang durhaka. Teungku, bagi ureuëng nyang durhaka deungon seorang guru, hana meusti ngon gurèe rayeuk nyang peurunoe Bajuri dan Mahli, peurunoe aléh ba gurèe cit. Putra teuma bahaya Teungku, "Ma nasiya ma hafadha." Allah Taala akan neupeutuwoe hafalan-hafalan geutanyoe. Nyoe beureukan watèe tampil di khalayak ramai, di depan masyarakat, luar biasa girangnya, semangatnya geutanyoe. Hafalan pakon? Karena kuat. Tetapi bagi geutanyoe nyang teumeurka, Allah Taala neupeutuwoe hafalan-hafalan, hafalan bacut-bacut. Kemudian, yang kedua, bagi ureuëng-ureuëng yang durhaka dengan guru, yang meremehkan jasa susah payah gurunya, yaitu wa kalla lisanuhu. Neupeutumpôi lisan geutanyoe, teuneubaca nyoe rhom baca jih, sehingga hana pede lé untuk tampil. Kemudian menjadi orang-orang yang bodoh dan goblok. Beutingat bahwa geutanyoe nyan durhaka ngon gurée. Tanyoe durhaka ngon gurée biasa meunoe takira, tameudebat geuh nyan pernah tateumalée bak keudè kupi sigoe, taandalkan keupandaian. Hana meusti lagée nyan. Tingkat geuteupeue geutanyoe cukup sukses, berhasil. Geuteupeue lé gurée, paloe dan hantom ijak paloe, kon lôn harab beuiba saka kupi, hai jingeuek, tapi begitu ijingeuek seunang, lagée geutanyoe taundang jamé ijak bèk jak peureugang amplop bari. Ijak mantong tanyoe meurasa bahagia, meurasa bangga. Meunyoe bak gurée hana tajak, bak mak hana tasaweue. Apabila nan geutanyoe ka teuhapus hana lé dalam dada gurée dan mak, ka seb anco udeb teungku dua. Anco nyan bèk meunoe neukira. Per detik, per menit, per jam, per hari, per minggu, hitungan tahunan kadang-kadang. Menjelang hari tua, menjelang sakratul maut, nyan inan geuneuk rintah lé Allah Taala, geuneuk cok pulang kenikmatan-kenikmatan yang telah lalu. Nyoe tanyoe harus membudidayakan. Woe, saweue ureueng syiek. Saweue geutanyoe gurée-gurée nyang ka lheueh peurunoe geutanyoe. Watée meunoe tapeugah bèk meunoe, mangat lagée lôn, pakon iroh hana gurée. Hana teumeureuka-teumeureuka, mangat na. Nyan leubeh parah lom, pat teuh parah? Nyan na matan kitab, dalam kitab I'anatut Thalibin jilid yang pertama. Kiban tuléh, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Nyan meunyoe droe-droe nan nyang beu dayah kan teupeu laju arti. Man cit taboh cit arti, kadang na ureueng nyang hana geujak u dayah. Mangka dua goe hék lé dakeuh bahasa Arab taboh arti lom. Peue arti? Setiap seseorang diberibadah, beramal, dipersembahkan amalan geuh nyan kepada Allah Taala. Contoh puasa, contoh bersedekah, contoh salat, wudhu dan sebagainya. Kon gara-gara tajak u balée, u dayah, kon tajak bak teungku tameurunoe, nyan bak ujong matan, yaitu mardudatun la tuqbalu. Hana geuteurimong. Beuthat ka 50 thon ibadah. Hana geuteurimong dan geutulak. Soe peugah mangat, mangat gelong, hana teumeureuka ngon gurée. Nyan lagée nyan mantok keunong droeneuh. Mantong gurée lôn, lagée lôn seumayang na, lumpu na, puasa na, umrah na. Ha, iroh nan tutho-tho gurée, meunyoe hana gurée neuh. Asy-syaitanu syaikhu liman la syaikha lahu. Nyang keu syaitan teungoh. Syaitan keu gurée nan cukup paih daripada paih. Geutanyoe nyang na gurée, na keukeliruan, keusilapan, keusalahan sedikit adanya. Nyan teungoh jeuet tapeusadeue. Peujeuet ka puasa gohlom habéh, peujeuet ka uroe raya gohlom habéh Ramadan. Geupeugah lé imum chik ka jeuet puasa uroe Jumat, uroe raya, uroe raya jeuet. Oh, na gurée droeneuh. Droeneuh, droe imum chik, ilôn telepon lé gurée, ilôn nimbong. Droeneuh, ilôn na dari Kementerian Agama. Jadi geutanyoe glah teuk. Droeneuh soe yue tui seumayang ni kan mustakmal han jikeubut. Soe peurunoe. Tasut, hom, buang tampa. Engkah nampu, nyan watée ka meunan-meunan beutingat neuh. Geutanyoe seumayang uroe raya lagée nyoe galak deuh. Meurunoe han tem, peurseh sa lagée ureueng. Geugosok bajée geutem, geurah han geutem. Na paih daripada paih. Artinya apa? Ibadah tem, wirid-wirid keu gob tem, berzikir cukup galak deuh. Watée na majelis ilmu tanyong, "Hai, hana tajak beuet, nyak paih bacaan, nyak paih iman, tajak beuet." Hana kujak. Hana ya keumah geutiek lam neuraka, hana payah geutiek, kugrok-grok. Nyan dum tingkat ka makhluk, ya Allah, 2026, 2027, 2028, hana teu'oh lé. Bakat jak beuet peugah geutiek lam neuraka hana ya, meunan jih tot, kadang-kadang jih keumayang. Nyan dum ka jinoe ureueng bercanda. Hai, hana kajak taraweh, hana kapuasa, hana seumayang, hana. Iji tapeubuet desya nyoe bèk tanggong-tanggong. Peujeuet singoh dikeusipak lé malaikat beulewat syeuruga, lewat neuraka rhot lam syeuruga. Nyan dum tuah, mi nyang berbahagia, bèk that neuduek deungon ngon lagèe nyan. Sebab setiap sifat kawan terdekat geutanyoe akan naik sedikitnya. Nyoe, ngon jinoe kuat teumeunak. Sabe neumeungon ngon jih, jih HP saboh, "Hai guys, saya sudah mandi." Siakan dah cantik kan, iji péng itamong laju, iteunak lé gob, ipeugah ata bakhe, péng itamong. Jai aju-aju, beudôh tanyoe kiban cara lé peugah jih. Keu gantoe Honda kadang moto baru. Tatanyong bak jih, kiban cara taupayakan beulagée jih, walau malée keuluwarga, hai geureubang ôk-ôk lagée nini pelet bak TikTok. Man péng itamong per buleuen 18 juta, 20 juta, hawa teuh. Desya bu, ubé desya, malée ureuëng chik bak malée keudeh. Siap keudeh. Pakon? Karena seuring ngon jih. Tapi na ureuëng, ya pai Quran keudroe, ipeugah haba ureuëng tuha, sopan, lembut. Watée teumanyong gét keudeh, keudeh ya bu, ideh kulah ié, ideh WC. Na model ureuëng watée teumanyong, teutanyoe jamé, ban trok ngon sakét that ié, ubat toh WC ubit. Deh. Kulah ié. Nyan meunyoe lagée-lagée nyan ngon, ku anco tu. Hana, hana, ideh teungku, inan teungku, peue cit ibli, ideh, putra man. Nyang peureulée neupeugah dalam kitab na bab mencari kawan teungku meutuah. Maka kawan nyoe bisa menghantarkan geutanyoe dalam syurga dan bisa menghantarkan geutanyoe dalam neraka. Na sebahagian persen menyebabkan tamong dalam syurga dan neraka adalah kawan. Jadi, tanyoe bék asai meungon. Sebenarnya memang harus tameungon mandum, meudak ngon pancuri, ureuëng nyang bangsat meungon. Putra tujuan untuk tatarik, mengajak agar ureuëng nyan bék dalam kesalahan dan kekeliruan. Pakon jinoe ureuëng-ureuëng hana seumayang? Aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang tingkat SMP, SMA, KS1, hana meupat barat watée maghrib. Ci neueu ngon kiban. Ngon aleutok luweue puntông, HP saboh, Honda saboh, hana jak turi malam-malam puasa, hana jak pike teungoh-teungoh na majelis ilmu, nyang peunteng jih Honda saboh, hong, hong, hong. Teupeue aneuëk, aneuëk geutanyoe, aneuëk gob, ideh masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la, alladzi khalaqa fasawwa. Lagée Teungku Muharuddin bunoe. Seunang, bahagia, galak keudeh. Dan aneuëk tanyoe, tidak, bak sagoe jih hana, sagoe ideh dan ka jatah bak keudè kupi. Teupeue aneuëk, aneuëk tanyoe. Putra taharab mai tanyoe bak aneuëk teuh menjelang sakratul maut, watée taneuk woe bak Allah, soe baca Yasin. Soe baca Yasin meunyoe kon aneuëk droe teuh. Nyoe aneuëk gob. Gob lom, gob keu gob kan teuoh keudroe teuh. Geu ureuëng meudoa bak Samadiyah na neu. Samadiyah, Samadiyah laju. Nyang culek idong culek iju, lé geuculek, geubuliek-buliek, hieng lé geulambong. Samadiyah aju keu mak geutanyoe, ayah geutanyoe teuh tabi seudeukah lom, tabi pha manok, sie kaméng, segala macam. Nyang culek-culek ceumukam keudroe, lé culek geucom. Soe nyang gob, karena keu gob meudoa. Tapi meunyoe geutanyoe ureuëng chik, watée tameudoa keu aneuëk, ka neuklik lagée buklam nan meudoa. Dalam buleuen suci Ramadan kiban neuklik, "Ya Allah, beuna peurubah aneuëk lôn, beuseulamat iman, beu seumayang, ya Allah, beugét akhlak, ya Allah," meuthok-meuthok keudeh neuklik. Bék hantom neumeudoa keu aneuëk. Jadi hantom tameudoa, hantom tajok bak beuet takheun, geng leugong ka geuh. Lagée jin, lagée burông, geupah doa nyan. Nyan bahaya cit ureuëng chik, watée dige hana kontrol emosi, geukheun hantu-hantu beulau kok jét aneuëk nyan keucil lagée burông. Tapi geutanyoe ureuëng chik, watée dige dibeu takendali emosi, hana meutuwah ka seumayang. Hai boh até jantong, aneuk meutuwah bahagia, bék ka solo buntong, ka seumayang, ka beuet aneuk meutuwah, meudoa, meudoa droe. Tapi jinoe aneuk cukôp gli-gli teuh, keu angker-angker yo teuh. Tanyoe teungku, watée taceuramah kadang-kadang yo teuh keujih. Peue jeuet? Hai, singoh kon taceuramah beubah teuh, bék peugah-peugah awak solo buntong, Honda empu piro na. Wambo tiga buleuen teupeu droe na. Meunyoe kamoe singoh lagée nyan, jadeh teungku. Sabab ijih soe nyang ramé keunan meunang. Ramé ureuëng hana seumayang lam gampông, hana peue jak peugét peungajian. Meunyoe inoe di keumasjidan nyoe na takalon bak lé media sosial mantong aman-aman teuntang ibadah masjid droe na. Na takalon kadang-kadang neuposting lé ureuëng droe deuh. Mantong na santunan aneuk yatim, mantong na udeb silaturahmi, mantong na udeb majelis ilmu, zikir-zikir. Ci geudeungoe meunyoe ramé ureuëng-ureuëng bangsat, nyan na pun uku-uku, "Woi, entu malam na pengajian, woi, singoh na ceuramah, tapeuramé bék malée teuh, itot, hana kujak ike." Meunan jih kheun, pakon, ka ramé, meuseuna ureuëng inoe 400 droe, 50 droe nyang teupaut hati, 350 teuh hana. Ka meuramah. Meuramah habéh deunggu. Nyoe mi hana pun beli-beli dulu. Tadi ada beurah lengeh ron beli ke beungéh nang kalau. Beungéh nyoe. Nyoe watée lôn peugah lé nyoe, walau kadang sambil bercanda nyak bék teungoh nyoe, ente neucép-cép neupeunyum-peunyum lom. Bék meunoe ente, keupeue peugah khém lam meuseujid. Meuseujid ada beurah uroe akhirat, tapi nyan meunoe ju meureuji-reuji babah, keu lôn tinggai di meunoe. Nyoe penting nyoe. Peue keuh teuntang syahwat, teuntang pendidikan, masalah dendam, ka teupeue krek-krek sapeue nyak tingan. Pakon neupeugah lagée nyan, seb jai ureuëng, mantong ureuëng meubeungéh-beungéh. Nyang gura kon cara meubeungéh na seubahagian ureuëng ngon mak ai meubeungéh. Ngon ayah ai meudendam. Peujeuet. Alasan hana adé, hanjeuet teubiet pih tutoe, hana adé ron mak. Hana adé ron yah. Lah pana kheun, hai, baroe jih watée lahé nyoe kugidam takue maté seuleusai. Hana adé nyoe, hana adé jih. Oh na ka peugah ukuran hana adé, dari phon meungandung seulama 9 bulan 10 hari sampai ka jinoe. Ka rayeuk keuh. Ka meukawen, ka bloe honda, ka bloe moto, ka peugah rumoh cukup aman udeb. Hana adé. Jadi, bék buet perhitungan ngon mak ngon ayah teuh, ngon ureuëng laén nyan sah-sah saja. Tapi meunyoe ngon mak ngon yah hanjeuet. Kon hanjeuet ladôm, na ngon model lagée nyan. Ikah yo keu mak ah. Ikah yo keu ayah, keu ana, wa gau tamba ruda, hang bloe ledok. Mak sabe ubua meunoe, hang bloe api, beutôi. Karena ka sering ngon lagée nyan, hana yai lé, tapi si keu meungon ngon teuh kok leumbut ngon mak ngon ayah hai. Kiban mak, entat lôn teuh beungoh uroe raya. Jeuet. Entat lôn teuh bak mawa ka teunujoh uroe nyoe. Gét. Padahai kum karai main bola, tapi beutôi telepon lé ngon bagah, bagah nyoe karai main nyoe. Bèk lé, dah kuintat mak. Teuingat dah walé, jih dah pencandu sepak bola, tapi intat mak lé. Tiga walau hana langsung berubah ngon ipike. Beres si di jih. Padahai jih main nonton bola, tapi saf ke, saf ke. Nyoe tibloe tiket meukarat-karat aku hana pat dang lé. Peugah-peugah bang padum 15 ribèe aku. 20 cok bèk balek lé. Peugah-peugah nung bun tho pulông tu. Meunyoe han deuh eu, ijengklot, ijengklot. Idong nan. Lheueh bayeue péng, dong, cengklot, kan keu uroe akhirat, siap. Bak beuet ka hana siap, hana mangat beuet, pakon, sijeuem beuet. Ideungoe jeuem beuet. Hana hayeue seumeubeuet, hana teutata rapi bahasa geuh nyan. Ada saja lé nyoe. Kok beungéh deungon pengajian, tapi nyoe bak sandiwara untuk hura-hura, nyoe siap. Nyoe bermakna ka kreueh até deungon dua. Maka lewat buleuen suci Ramadan, sampai-sampai Iblih iklik karena geupeuampon dosa geutanyoe ka geubri perubahan lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka sama-sama tapertahankan kebaikan-kebaikan yang neubri lé Allah Taala untuk kedepannya menjadi orang-orang yang baik. Kemudian, nyang keulhèe bagi ureuëng-ureuëng nyang ceulaka ngon gurèe bunoe nyoe saboh teuk, yaitu geupeugasien geutanyoe watèe bak ujong udeb. Bagi orang yang melupakan jasa gurunya. Kaya jinoe tanyoe, ipujoe gob, isanjong-sanjong, tapi bak saboh uroe, geutanyoe keuneuk peugasien. Na dalam saboh cerita cukup hayeue, cukup hebat. Meunyoe geubaca kitab teungku kon meunoe, geubalek meunoe siap. Geupék mata, tapi singkat cerita pendek kalam karena nyoe kon dakwah, watèe maté gobnyan teungku dalam keadaan hana seulamat iman, ujong udeb gobnyan payah mukat arang, sampai-sampai untuk ija kafan payah mutang bak gob. Pakon? Karena melupakan jasa gurunya. Maka karenanya meunyoe na teungku-teungku dalam gampông nyang neubeuet beureukan aleh ba tasa, tapi hana ipeuhayeue lé gob, hana le follower, hana terkenal viral, tapi neujak beungoh nyoe. 10 thon ka, 40 thon ka neubeuet bak ureuëng nyan. Nyan tuan neujak. Kemudian saboh teuk, neujak rumoh mak, rumoh ayah. Neusalam-salaman, neuba seala kadar agar gobnyan bahagia adanya. Lagée geupeugah bunoe lé panitia, inoe pih tasalam-salam, tadong beumeuriti, tameuseulawat, "Sallallahu ala Muhammad." Nyan teuh tasalam-salam. Neusalam-salam dari A sampai Z, neusalam. Bèk teuh neusalam-salam trok bak musoh, peulingkeue. Na ladôm ureuëng lagée nyan, hana ceuramah-ceuramah, jangankan teungoh jeuem, nunggu sijeuem ceuramah, kian. Teudak meudendam, hai nan teupat pat rugoe. 1 Ramadan hana meurumpok keampunan. Nisfu Sya'ban amalan droe hana pih. Ureuëng musyrik, ureuëng koh silaturahmi, nyan ureuëng nyan cilaka habéh-habésan. Habéh cilaka, hana pun seumayang, rugoe seumayang nyang ka meuploh-ploh thon. Geuhi ka beungéh lagoe. Adak beungéh nyang keu lagée nyan huköm dong dua. Jadi rasa lôn tuan nyoe keuh dapat lôn tuan sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Jinoe teugohlom tabeuet gaki, mari tabeuet jaroe untuk tameudoa bacut. Adapun nyang hanjeuet keunong doa nyoe ka jeuet lakée idin.